Agrikultór sira iha munisípiu Viqueque no Lautém sei sai benefisiáriu ba irrigasaun iha Iraibere, munisípiu Viqueque. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta asina kontratu ho kompañia internasionál atu halo konstrusaun ba irrigasaun iha Iraibere, postu administrativu Uatucarbau, munisípiu Viqueque. Irrigasaun ne'e sei benefisia agrikultór sira iha munisípiu Viqueque no Lautém. Hafoin asina kontratu ho kompañia internasionál atu konstrui irrigasaun Iraibere, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta hateten, ho konstrusaun irrigasaun ne'ebé atu harii no balun besik hotu ona, bele ajuda hasa'e produsaun rai-laran, tanba irrigasaun ne'e komponente báziku ne'ebé importante. Ita hotu hatene atu aumenta produsaun ne'e fatór barak mak kontribui. Fatór ida maka irrigasaun ne'e, infraestrutura bázika. Infraestrutura bázika iha agrikultura ne'e maka irrigasaun. Ne'ebé, ohin ita asina kontratu ba irrigasaun ida, iha balu ita asina ona, iha balu sei iha prosesu tenderizasaun, ita sei asina tan, ne'ebé, mas atu dehan katak irrigasaun ne'e hanesan komponente ida importante hodi aumenta produsaun agrikultura nian. Orsamentu ba konstrusaun irrigasaun Iraibere ne'e gasta orsamentu dolar amerikanu besik tokon 11, ho durasaun tempu tinan 2, no irrigasaun ne'e kobre área hektares 400000 resin, no naruk kilómetru 9.2. Husi hektares 400000 resin ne'e, Iliomar kobre hektares 100 resin, Uatucarbau kobre hektares 350. Ekipa kobertura, GMN.